Hepinize merhaba, ben Arda. Bu üzerler. Bendicamde nasıl ses çıkarılır 10 adlı video çekmedim. Çünkü ilk siz yüklediğinizde ses olmayacak. Maalesef olmayacak. Onun şeyini nasıl yapacaksınız onu size şimdi göstereceğim. Videoya giriyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan hiçbirini tıklamıyorsunuz. Eğer fare tıklama efektleri şuraya tıklanır, şu an sarı gözükecek. Tabi videoda. Neyse olsun. Videoda olsun olmuşsa bilmiyorum. Zaten soru olur mu bilmiyorum. Hani, sesilen bir 9 alacağım. Bilmiyorum. Nasıl çıkacağını sesin. Aslında bu bazen ses aygıtı olur. Siz bunu en sonuna alıyorsunuz. Bunu da en sonuna alıyorsunuz. İki ses kaynağı karıştı birinci ikinde. Bunu yapıyorsunuz. Sonra sesinizi ayırıyorsunuz burada. Şu sesi yanlışlıkla sıfır aldım. O yüzden kusura bakmayın. Onu yapacağım. Yine yanlışlıkla yaptım da onu kalsın. Bunu tamamen tıklıyorsunuz. Olmuş oluyor. Bu kadar. Burada zaten böyle bir şey çıkıyorsa, yani şuradan böyle yükselen konuştuğunuzda beyaz bir şey çıkıyorsa mantıken sesiniz geliyor. İlla videoyu böyle 2 saatte bir durdurup da şey yapmanıza gerek yok. Şimdi bu videoyu yayınladıktan sonra çoğu arkadaş yazacak. Yazmayacak aslında. Takip eden varsa yani yazar. Bilmiyorum. Değilim. Yani böyle size bütün şeylerin göstereyim. Yani böyle hiçbir şey olacak. Sadece tam ekran kaydın. Bunun da bu herhalde benim Minecraft'ın kastırıyor arkadaşlar, onu bilmiyorum. Kaydet durdur kısa yolu var. Duraklar kısa yolu var. Fare tıklama efektini illa yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Görüntü var. Kısa yol T var. Bunu ben de bilmiyorum. Kısa yol ne? Seul T. Bilmiyorum. Hiç fikrim yok. Ekran yakınlanmaya ve bunları hiç yapmıyorsunuz. Bununla ilgilenmedim. Görüntü yüksek kalitesi severim ben. Bilgi zaten burada çıktı. Bunlar işte videolar burada çıkıyor. Yanlış göstermişim ben. Ben daha şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorsunuz. Bir dakika. Nerede ben diyeceğim? Bendicam'e tıklıyorsunuz. Buradan bütün videoları yani ben bunu bu kadar video çekmedim. Nereden geldi hiç bilmiyorum. Bu kadar video ben çekmedim. Ciddiyim, çekmedim. Abartmıyorum. O yüzden şöyle yapalım. Şimdi ben bu videoyu çektikten sonra bir dakika şuradaki şeylerine bakacağım. Sonra onu şöyle tıklayacağım. Sonra bunu alacağım. Sonra yüklü yerinde şeye gösteriyorduk ya, oraya diğer videomda görebilirsiniz onu. Bırakacağım. Bu kadar. Olan olacak. Böyle işte isim adları falan filan fistan falan yazacak, işte onları değiştireceksiniz. Sonra zaten o yine ne kadar bayağı render'ı size koyacak, o ayrı bir konu. Bu arada şu an ilk defa Bandicam'e giriyorsunuz, 10 dakikalık bir çekme süreciniz var. Tabi para verip de şey yapmadıysanız o ayrı bir konu. Ben para vermedim kısaca. Benim ailem vermez. O yüzden. Evet, ben alırım yani. Bilmiyorum yani, o videoyu bana koyacak. Daha demin aslında koymaz ki. Neyse. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz ve yok aslında dur bir dakika, şey de söylemeyi unuttum. Ama kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden görüşürüz.